Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi kawan-kawan dimanapun Anda berada. Semoga kita selalu diberikan kesehatan. Amin. Di atas bukit kawan-kawan, perahu motor penumpang dari Baranusa tujuan Kalabahi. Kalau yang ini kawan, Kampung Waiwagang. Batu karang semua kawan. Pendakian luar biasa. Tapi kita akan melihat pemandangan di sini. Sangat indah kawan. Kita akan mencari sarang burung di sini kawan, sambil melihat pemandangan. Ya, sampai di sini dulu kawan-kawan, nanti baru kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.